Halo teman-teman, ketemu lagi dalam channel Mekanik Mitsubishi. Video kali ini saya akan memperagakan bagaimana caranya menyetel ketinggian sorot lampu fog pada Mitsubishi Xpander. Oke, langsung kita praktekkan. Ini alat yang kita gunakan yaitu kunci L hexagon ukuran 6 mm. Seperti ini contohnya. Oke, ini dia lampu fognya. Ini lampu fognya. Baut penyetelannya ada di bawahnya ini ya. Maaf pakai tangan kiri ya. Ini adalah baut penyetelannya. Ini kalau menyetel, kalau mau menyetel, ini diputar pakai kunci L. Ini dimasukkan terus diputar. Diputar ke kiri untuk meninggikan, diputar ke kanan untuk merendahkan. Bisa kelihatan ya? Kita putar ke kanan, bisa semakin rendah. Putar ke kiri, semakin tinggi ya. Tapi ini tadi covernya sudah saya buka dulu ya, untuk memudahkan. Covernya saya buka dulu. Dan ini lampu fog yang covernya belum dibuka ya. Kalau covernya belum dibuka, di bagian bawah itu ada lubangnya. Nah, ini adalah lubangnya ya. Ini lubangnya. Kalau cover tidak dibuka juga bisa, tapi agak meraba-raba sedikit ya. Untuk, nah ini sudah masuk. Tinggal kita putar. Putar ke kanan untuk merendahkan. Putar ke kiri untuk meninggikan. Dan alat yang dipakai adalah kunci L ukuran 6 mm. Oke, itulah tadi tutorial cara mengatur ketinggian lampu fog pada Mitsubishi Xpander. Semoga membantu teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih, salam Mitsubishi.